Assalamu alaikum, Soninkan lemu, Soninkan mugano, Soninkan xannano. Xa bisimilla, xa masalanŋen pay ke sire, haqqati sukunŋa, o ga a deberni xa danŋa gelli télé Mourabitoun. Xa katti fofo su tanu, o na Alla ciga, o na mama, o na alhamdulillahi rabbil alamin. O na salli i faren maxa ŋa, a di dunkoni ŋa do i be gani betuku ŋa ma tonŋun kota ŋa. O na yille, o na berken sogundi wuyen tuwano nda ŋa, a do wuyu unxirisu ŋa. Ken ga na dangi i ku ŋa, o na ro o masalanŋen noxo. Xa katti o ga ro no o masalanŋen noxo ŋa, o na digamen kini o mukke ŋa, a na kuɲindi doronte ŋara katti terinkandano do fayindano ŋa. Ken ku ŋa, Falaji Traoré, Alla wa kuɲinde ŋa la katti. Gacce ma lawari yawa. Le ɲaxare, ma Soninko su kuɲini. Ma Soninko mukano su kuɲini. Gili jamane ke no, ma jamane falli. Parce que lenki télévision, fo xore xore yani. Xa ku ŋa xaw jamane noxo, xa ku beni xa ga jamane ke falle, i yaxeni télévision ke doro ke bana, i jikke ŋo xay. Jikke ŋo siri. Alla nti jikken xoso. Amin. Alla nti jikken xoso. Amin. Yo ke yani Traoré, ndan kuɲi ndan kanta. Yo ke yani tan katti fofo dangina o na ro masalanŋe ke noxo. Tirindindi fana be ko maxa nga walla kattaŋa. A ŋoti lenki kota, mashallah, politique ganke ɲanaŋa. A ŋi kappa parti ke be i ga xilli APP. Lenki kota ŋa a na loxo ke be ga jamane ke. A laqqe ngante. A ŋi fi ke be tu. Yo ke yani. Na mulla tan nan tirindi lenki kota ŋa. I do dialogue ke be kane ta, taxunde nga me. I do taxu nga me réunion ni. Ku do ku ŋa dialogue ke a ga bakka yaxe moxo ke be. An ni mantu ken dialogue danŋa. Lebe gacce ma ŋori. Nke ni APP, Alliance Populaire Progressiste. Président ni Messoudou Boulkhair, ɲaane duntenŋe ŋa secrétaire général. Ken ku ŋa parti d'opposition su ga Mauritanie noxo ke lenki. Ku be i ga fanxene miskino nda, i ga fanxene qabila ke da, i ga fanxene nanti jamane ke adama xo na meraga, o na ɲa bane, o na gajanŋe ke warno, o na foye ŋarno, o na goluburu ku warno. O ku, o ni ken commission parti ni ɲa xirise. O président ke yani ken commission président. O ni conférence de presse ɲogo deberi ken kota. La case. Hadama xo ni terinka de. Parce que ti, bane fane jamane ke o na ɲa sobe. O na tonŋo ɲa botu. O na dinan kilun botu. O na gulubur ɲeŋe ke warno. O na meroxonde ke warno. O na démocratie ɲa sobe. Jamane ke, na buru gebe gebe ŋoy. Na buru gebe ŋa na ni jamane. Serlemanu ya ga taxandi me naxa ŋa. Jamane daga na kane. Ken ko ŋo na fere ɲa. Jamane ke na bure. Jamane ke haqqe. O suwa ka foni. O na taxandi moxo sobe. Surtout, surtout, o jamane fayro no fi kurumba. Parce que yer do sino filli. Jamane ke saga pétrole do gaz ɲa debarni. O do Sénégal ga kafini. Machallah. Ken ku ŋa o ga na ken debarni. Ani ɲiniya, o ga do technicien ni xaranŋundi. I ga fotu, o yi muga goliɲan ti duda. O na baxa toxo jamane falere muɲaritini. Kuna giri Cameroun, kuna giri Nigeria, kuna giri France, kuna giri Angleterre maxa Amérique, i ga rini goliɲo maxa. O yi munan xara. Lemme o na xaranŋe ke ɲa sobe. Xaranŋe fete sangi, Alla nta jamane tagana. Technicien ga nta maxa jamane. Ken ga ni goliɲan kara ke suwa. Ken ku ŋa o ku parti ke, o do ke ɲa doxoni me, o to ga daga dialogue, o do fanka ŋa na taxu, o na tonŋo ko me danŋa. Goliɲa moxo buru, i na warno. O na memu goliɲa moxo siru. A kili siru numa. Bari fana démocratie ke na ɲa sobe. Wote na ɲa sobe. O remu ku, a do soro ku be ga har jamanin falle. O ni su safa, seren taxa sefene. I ga na hara toxon safandi wacca, a ni sini a ɲana nga wurundi bate, i nan toxo ke kurumbaxu. O na fere ɲa, o na état civil ŋa, xo duna mu mam su mo ga ɲana moxo be. O na xalifa mairie ni. Mairie ni ɲani i sorontu, yani citoyen tu, yaxun kara, ku be ga ntaxa birene, ku be ga fini sarene, a do golle ke su, i na ke ɲa sobe, kene bane. A filande, lokoli karante ɲano maxa, i na lokoli siginti. Ni a do koni sigi na ɲa sobe. A filani ŋa i na Soninka xanne, fulan xanne, wolfo xanne ke. I na sage kafin xaranŋo. An ti fofo su torono. Ken do arabe do français. O remu law ken su xaranŋana. An ga na xaranŋe so, njogo, so, jopate, an ma gari, an gari xati kebe sugu. I ga xanne kebe kono. Saran xanne. Saran xanne. Ken kunŋa, an na fo gabe gabe ya tunu jowaye maxa. Ken kunŋa, kuwano maxa fi xotonŋa, jalawu ke ga na ɲa, jamane ke marandi moxo, a économie ke, a munafa ke taxandi moxo, o ga xaranŋa moxo be, o ga technicien be formene, o ga na ɲi dagana wote, a na ɲi gadi soron su safa. Jamane noxon do jamane falere mun sugu sefe. O na wote sobe du bari. O maxa toxo sangano timeya. O ga me gotono. Yo, o di ke ɲa xotondi soro ku maxa. O do ke ɲa me. O do ke ɲa doxondi me. E, o xore xa ga taxu, xa ger ken xoto, n xotondi xore xa di me bancurun kita, xa yumu me doru. Yo, nti leme. Ke duna legere wacca. Diga limu kukun xote femene. Na golle ke ɲa sobe, a xote. Ken kunŋa, o di me mugu fo gabe gabe kamma. Xa wacce ke, o to o na butu taxundi. Ken ga sikki do fi ke batte. O gari décision be wutu. Gouvernement ni appliqué. Yo. Yo, APP parti ke. Gelli Mauritanie, na ɲa Mauritanie, ngem kawa xa ya, mashallah. A na loxo xa gem te dialogue be. O ku, o ti jamane ŋa, surtout Afrique. A do jamane be ga ko Mauritanie. Xabila misi miso ŋa yi. Xa gemi dialogue ke a ɲa sobe. Xarini gaja xa ga katulin me. Xa ga me kerni. Ke ɲa lo kugu xoto dialogue, dialogue numa. O nan taxu, o na soben ko me danŋa doroye kamma. Xa o ga na kebe xa ko, o ga na kebe siti. O na a ɲa sobe. Yo, ken ko ŋo ku parti ke, a li, a ken gol ɲan kille ni ke ya, o ti ken kille wala wala. Yo, nti, a na loxo xa gem te dialogue kebe. An ga dem te yene ganni dialogue nu kubeni. A do lenki xa ga kebe. Lenki xalle ke, jikke ŋoy, nanti, xa gede laydun kubeni raga me naxa ŋa. Mi gedi bagandi ya. Yo, o ku, o jikke ŋari kebe. Adama wo ŋa talla ŋullini. Soro ŋa mu wulli. Fanka. Surtout militaire ni ŋa tore ɲa. Ani kunna ŋa ya foni jamane keta. Ken ko lenki. O ga kebe sima de. Adama wo ŋulli. Soro beni sugu te butunuku. O du suɲa xambane. Ken ku jamane fanka ŋa na soro ŋori. I suga xambane ya. Xa ga na kebe siti. I ni ɲana sobe ɲa. Xa ken di moxo moxo. O maxa farti de. O nan sigi. O nan sigi fikira daga kane maxa, o gari kebe su siti, i na ɲa ti moxo. Yo, o ku, o goli ɲan killunu ke ɲa, o politique ni ke ɲa. Yo, lenki, jonkon kugu tallan xoto moxo kebe. Xa ga taxu ken xubare. Xa da xa xotonti golle ke noxo, ma xa baranto lenki kota, xa mendi ferene xa maxa a ga tengene, jonkon kugu tallan xoto, jamane lomon su ga wurugene. Nti leme. Jamane ŋa, a reme ŋa wurugene. Jonko su su xoto. N kere mu ŋa maxa, n kisimarun xa yi maxa. Hari i ga na ɲi daga lokoli ŋa wacca. I ga na ɲi daga kebe xobo, i ga ɲana gutte. An ga na jonkon faya, i jonko ke ɲa, i de gabo na ɲa fillo. Ken ku ŋa, o na tongon ko me danŋa. Mauritanie ka dantanto ɲi maxa yere i ga tini Sonimex. A do Commission nationale pour la sécurité alimentaire. A do miskinun jamande i ga tini Tazur. O maxa kayitini deberi kundun ta. O na fi deberi, surtout jonkonu ku, o gi sigindini moxo kebe. Tongo jamane ke, fo gebe gebe gilli jamane falleya. Kebe geri talaf jonko ke xotondi, jonkoni xotondi. Duna mu ma ɲani wacce jonko ŋu talan xoto. Surtout ke Covid-19 xibare. Ke ɲani, yo jamane bana femene xa, ken di moxo moxo, o no naxani siti. Jonko na maxa daga ɲa sanga fo, o maxa war julani maxa, a do commerçant ŋa, kebe gana ni danga tayna deberi, fanka nan sigi, soro kuyu nan sigi, o na fedi dantanto deberi, i korosini, fanka ŋa, ha, tongo, ke do ke, a jonko ni ke ya. Ari jamane ke ya, duwani ŋa na bagay, lempo ŋa na bagay, ke xa, xani ke ya ɲana mun nafa, bénéfice, an maxa dangi ke ŋa. Ken ko ŋo gamu kori, contrôle des prix, i na ɲa sobe. I ma war julani ŋa kebe ga dingi nan ta, i na deberi, i na ri butiki no. Ke ɲa no do, ke ɲa fanke ni. Yo, Falaji, mashallah, n digamu ŋa. O di mugu hella wo hellantiya. Hella wo hellantiya, n digamu ŋa gemu. Xa lenki kota ŋa jamaane lemu ŋa. I su i di tuhuma ŋara xa baranto kamma. I ti xa mi sigi xa siga. Beri kebe ga na ɲa, xa nti buttudun sikki, xa nti buttudun taxunu, xa nti buttudun sakka, xa nti fofo deberini, i xa jikken ni xaya. Xa nti koyini fanka ŋa nanti xa sowo. Leme. O ku fo su koyini fanka. Xa jamaane su ga du. Jamaane li mo ɲi mo ya me sigi. An ke na Afrique fay lenki. An ke ni télévision ɲa. Xa mo télévision gabe fay. Wallahi. An ga na Niger fay lenki. An ga na Nigeria fay. An ga na Côte d'Ivoire fay. An ga na Sénégal fay. Soron baka kille ɲa. I maxa ti député ni do politicien ni bana mene. Jamaane li mo ɲi mo ni kitten kini me. Kille ni kiya. Xa ni kiya deberini. Xa na sigi. O ku, tonŋo, peut-être député, parti ni nti bana, député ni nti bana, xa o ku sikki, xa soro ɲa ga me sikki do xa batte, i ga bogu yiri tonŋo ko fankanda ŋa, an ti fofo su deberini. Ken ko ŋa maxa toxo me haybana, politicien ni ŋa yogoni, goli ɲaana, yogoni ti goli ɲaana, tonŋo ɲaani ken ŋa. Xa, soro ku yimmu, jamaane lemu ɲimmu, i ya nan sigi, i ni naxaane siti. Ken ni jamaane ndene kani. Fo su fati politicien ni xibaare. Kebe ga ni jamaane xibaare, jamaane lemu su wa ni kitten kafu me, i na fanka, i na sigi, i na soben koy fanka. Ken ɲa ni jamaane ndene kani ma. Ken ga no jamaane ke no ɲa. Ken ga ni jamaane tara, xa ya ŋo ken ŋa télévision ŋa. Xa tiniya ta, aha. Politicien wo ku jamaane ŋa, i nti ke deberi, i nti ke deberi, aha. Xa na ni siti. I ni fendel ni siti. I na bogu bolonŋu. I na tonŋo. Yo, ke yani, mashallah. Yo, nti ken xa ga na dangi ke projet de loi ke be lenki o ti get voté. Se suguranta xi kitte ɲogini fanka ŋa. Yo, ti ku. I ti sere su ranta xi kitte ɲogini fanka ŋa. I lanta xa sere su haybana. I lanta xa, i lanta xa. O ti tonŋo. O ku haybande xa fo fe mene. Xa fanka ŋa mu tonŋon ko. Il faut que o na tonŋon ko ŋa ndaŋa. O na soben ko ŋa ndaŋa. O ku député ni be ga opposition. O bara hari wote ba, i bara wote ke, i bara loi ke changer ne. O bogu. O bogu i maxa, o daga déclaration deberi. O conférence de presse deberi. O déclaration deberi. Ŋo jigi xadi mugu télévision do radio n kani ŋo du. O gari kebe deberi. Ken ku ŋa démocratie ɲa ni ken xa yogo. Pawno kunu opposition ɲa. Xa sere gabo gabo nu fanka ke kara ɲa. Andi ga me famu. Ani galuburu toxi maxa. O kumu wote galew. O bara wote. O ke wote ke. I tini xumene, xumene falla. Opposition ti ke, a ti ke. Xa i di wote, o suru wote. O kuntu wote. O bara wote. Ta fane fane yani ke. Ngedi ke wala Mauritanie. Député ni nga bogi bara wote. Bawonu ngana tango jamaane ɲilandi falle. Ama démocratie ɲilandi falle. Député ni nga mi sigi. I ti fo deberini. O lanta xa saqiya. Ke ɲa ni sigi, o xa ga bogu. O ga bara. Ke yani lem. Ken ku ŋa na a famu, a maxa, xa maxa, xa ku ŋa xa baranto xa mo wote. O mo wote de. Non seulement mo wote, xo déclaration wala sank duna sulmugu. Nanti bane fana ke loi ma ɲa. A filande o ku mo wote, a sikkande ŋa woti gouvernement na changer a bara. Iyo, mashallah, o dan digamu mugu hella wo hellantiya. Xa en tant que lenki kota barante ɲaana ŋa. A ɲimme di jamaane ke wori, a ga moxo kebe, gelli xaranŋen kara. Jamaanen xa ku ŋa, jamaanen ni xaranŋen ɲa. Xaranŋen banan kata jamaanen denne kane. Lenki kota. An do wori, xaranŋe ke lenki kota, me walinde kebe ga ya. An xa, an mendi araya na maxa, mendi digame na maxa kati ken. Yo, o xanne, jamaane ke ken xanne, xaranŋe ke kara. Gilli, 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 40 do sino ma neme. Hadamaxun koro me famunu. Yogonu gon gama kori, o na français ke ken baga yadu, o na sage arabe bana xarangana, a do anglais. O ti anglais ngir minne. O ku soninka, o ku xanne, fati français xanne. Xa français lo ti Maroc. A ro ti Algérie. An ga na ti Tunisie. Xa an ga na Algérie do Maroc tu, lenki. I français xarangana, i arabe xarangana. Xa wi tamaziqi xa xarangana. I nti tini jamanen xan kutuku, i ni xa sanki, o ku bara ken ŋa, ken ni baane. O na lokolin kurumbaxu, o na lokolin kanin taga, o na xaramoxonin xaranŋundi. Ganni ŋa miskina lemo ŋa, i ga kebe deberi ndaga kinsiga, kinsiga mbana fede, i na kantin deberi, kudo, ko weni ga giri noxo late, i na yaraxata. I mbaxa i li kara, i ga i leri lelen xara, i ga na yaraxata, i ga lelen, i ga na hantana xara, i na yanqa. Maxa, i na kant, i na fandamu ɲimu wori, i na kanin deberi, soronga nonga worondo kiye, i ɲana no ɲa, ma lokoli ŋa na ŋuyi, ma lokoli ŋa na texe, miskina lemu yari yantare dagana i kara, i na taxo no ma, buru ni biriyandi, i ni xaranŋundi. Xaranŋe ke, leme xaranŋe ke xote ɲa no maxa. Lenki xaranŋe ke a ga ma ɲa sobe jamane su, jaman karante ɲani. Ken konto mulla Mauritanie ga karene. O ni mulla jama Mauritanie nan sigiya. Mauritanie daga kani maxa ya. Mauritanie daga na kani maxa. O ga mo lokoli ɲa sigindi. O ga mo mecce xaranŋe ke ya ɲa sobe. An ga nti mecce xaranŋe tu, an ni mande berni. O ku discours yanta, c'est tout. O ti ken ŋa fata ma o ken ŋa. Ken ɲa ni lemme. Yogo yonti. Egana tampana ko. Luka yanan ko. Yo ke yan, mashallah, ndi an digamu mugu hella wo hella su. Nti an digamu ŋa, an digamu ŋa, i gemu o ku ŋa. Yo, an diga legere, kebe ga a tengene ku ŋa, lenki kota ŋa, xa ga taxu ku beni, kane tirni, a do xadi, a gedi ni jamane ke yimman ke ngedi laydun ku beni raga xada ŋa. Sella ke di foni bagandi yaxe, walla ken fo bagandi yaxe. Nti lemme ke toga sirene me. Ŋumaro nkuɲini. Ŋa Soninka xannu mugundanon do kubeni ga Soninka xunŋa, a do Soninka lemun ŋi su kuɲini. O ku duna, nke ni go xase ɲa. Sere be alhamdulillah, an dangi 80 sine. Ken kunŋa, an ta an gotono ma ɲime gandu wara soro maxa. O ti, digamu ku kullu ɲani. Xa digamu ku dangi en fale. O nan sigi o nan digamu ku ɲa sobe. Ke ɲani fo xoto xote. Ke ɲani o ku maxa fo xoto xote ŋa lenki. Mauritanie o na digan duru ku warno ŋa. O nan sigi jamane ke yani ke, jama linge ɲani ke, misilimi jamane ɲani ke, na buren su jamane ke. Xaw kor jamane nga sigine o ga fo kitana. Ken kunŋa o ndo ke ɲa batte, i na ken changer. Fanka ŋa a di fo gabe gabe ko. A di fo gabe gabe ko i programme noxo. Xa na programme safa kayiti noxo n kamma. Dingo deber ni sobe, inti bana. Ken ko ku taxoni a keta, o ti a programme ke be gari ko. Sorongo wote a danŋa, an baga ɲa sanga fo. A na ɲa gol ɲan killu. Ke ɲan ta, o ke ɲa xoto laba. O ga kebe kappe, o na kafe. Yo, ke an mare mo, xadi o falaje digamu mugu, mashallah. I su u gemu moxo kebe, e kan xawanta. Yo, men di araya na maxa lenki kota nga walla kati politique ganko. Politique ganko ŋa, non bane a walla kati ya bane parti nga bo. Wujunu naxati, nati million naxati hadamaren be. Keme parti. Ken ga bo. O ku. Gili démocratie na ɲa, na lo jamane ke. Gili 1970, 71. I ga no bagando koso, ku goro parti kebe, ku fini Kenya. Xa fanka kili bane ke ano gada bate. Xa koyu fili su, i ke, kati ke, xadi parti ndeberi, kitere xadi parti ndeberi do ki are, o na démocratie ɲa sobe. O na parti d'entente deberi, sobe, tongo ɲan ke. Yo, angati ku keme parti ne, i su gollini ba? I yogoni xaalis murunti parti ŋa ta. Xori fo ket. I kunu toxo murunte i ta. Xori fo ket. Yo, il faut kita puti folomane kitana. I na kuru baka soro. Yo, xa politique fati ke. Politique nti. A na sigi. A na programme deberi. I na naxanen siti. A na sigi da batte. A na fanqe. Wallah. A na soro ŋudu. Ke yani. Soro ku wuli ya ɲa xotene. Soro ŋa na wuli bane fayde. Ku parti le misi, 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 o be ga deberni. Soro ntaxa wotene kundaŋa. Wotene parti be ga sikki daŋa. I na tunanti ke parti, sobo gumu ɲanuku. Kuni sangano. Yo, ke yani ma. Ke ya fo xoteni ma. Yo, ke yani Soninka lemu, Soninka mugano, mashallah. Xadi Falaje Traoré digamu mugu. I gemu ken kunŋa ku tirindindu yanno maxa kunŋa o gi walla kattaŋa. Kebe ga tengene lenki kota ŋa ke dialogue kebe gedi politique ganko ŋa a gedi juti a gedi Mauritanie sarere men su juti a su ga ta kunu lenki kota ŋa a ga dialogue ke terinkana. Ay, dialogue ke wala ke terinkana. Dialogue ŋa na ni ma. O nan taxu, o nan gajati, o na me kuta, o na me mugu fo kamma. Ken ke ŋa, ken fo sobe ya, démocratie ɲa ni ke ŋa. Démocratie ŋa ti, dialogue ga ti jamane su, démocratie nta yi. O ku gili, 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 o na démocratie sigindi, o ti dialogue ɲa. Hari yarhamu Muxtaru Dada kiye. A ga ɲa o kura ga na gorono koso. O ga na bugu su, o ti o na dialogue ɲa na beri, o na jamane fo xoto ŋa ko. O ni ko, o na me mugu ma xa, o na wase me muku. O ga na wase me muku, a na ga no koso. Ma xa no na tone di Nouakchott ya. O ku remun su xoro falle ya, a ɲi me o kentu. O ku remun ga xoro no kembro ku, o ro ya ro sur koso ɲa. Ken ku ŋa, dialogue ni fo sobe ɲa. Dialogue na ɲa mudere kama, mudara kama. O na me mugu, xa o ga na me mugu kebe kama. O maxa ɲa sanga fo na ɲa sobe. Ke a ni ke maxa fi xoto xote ŋa lenki. A ni maxa gili daru. Gili daru. Politique ni ke ɲa, a na sigi duda, a na sigi maremunda, a na sigi an jamanenda. Ke ɲa sireni. Ke ɲa politique ni. Politique fati fotana. Iyo, ke a ni Soninkan lemu, Soninkan mugano, xar falaje digame muga to politique foti fotana. Politique ke foti fofo sikke falle. An ga na sigi tan, a su bakka yaxe ya, Alla ga na duŋe. Amin. Iyo, kundu ɲa ni Soninkan lemu, o wutini xa danŋa, katti fofo su tan, machallah, o wutini falaje danŋa, Alla wa serene maremu ŋa. Yo, ke ŋa serene maremu. O ku lenki na fay kubito ku ŋa du, ke indépendance ga teŋene. Inu yugo xaso ku a murunu. Xa ni jamane tarixuntu, xa ni jamane fi xasontu, xa na discours ndewre à droite à gauche. O wala ɲagana, o nan dalla dome, o nan dalla xa xaranŋundini, o nan janda xa toronŋu ɲini fo gabe kamma. Ken dangi falle, ŋo jamane maremu su kuɲini, ŋo jamane lemmen su kuɲini, ŋa su tigana. Tabarakallah, arna jamane ke, a na mudara ke dallando, o maxa jamane ke noxon ŋa, o nan goliɲa, o nan xara, o na jamane sigindi. Yo, kundu ɲa ni Soninkan lemu, Soninkan mugano, o masalanŋe ŋa kunŋa, lenki o do xa xenpene yere ya, o wutini xa danŋa, o wi haqqati tana, Alla ga na duŋe, mugu yillerin kataxaya, o do mukku tana, do toppe tana, a na ɲi o masalanŋe ke be geni sire xadi, a na tallannenu. Inchallah. Ken kunŋa, o wutini xa danŋa, o wuta tana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.